A jɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä jɛn cäŋ ɛmɛ cäŋ ɛ näk Nuääri kä Jubɛ. Kä pay 12 ruɔ̱n 2023. A jɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö cua naath näk. Kä Jubɛ kam kar na raar duëli. Ba jɛ näk. Ba ram mi di̱i̱t näk. Ba wut näk. Ba ciek näk. Kä ba gat ba näk. A jɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɔn nɛy te kä Jubɛ tëë ci jɛ nɛn. Ɛ mëë ci ja̱ŋ ɛ la̱t. Cɛ na ka̱m raar tiecni. Cɛ na näk. A jɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö ciɛ ram mi ce̱tkɛ rɛɛth. Thɔn wa kɔa̱p mi nyɔk ɛ nɛn. A jɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ ram mi ce̱t dɔ̱mac rɛɛth ga̱a̱c mi nyɔk ɛ nɛn. A jɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ ram mi ciɛ wäl. Cɛn bi nyɔk ɛ nɛn. A jɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ ram mi ciɛ luäl ga̱a̱c cɛn bi nyɔk ɛ nɛn. A jɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Friends la glam. Cɛn bi nyɔk ɛ nɛn. A jɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Nɛy diaal in ka̱n ciöt kɛ nɛn ti ca näk. Ti ji̱ dhɔaara. Cɛn kɛ bi nyɔk ɛ nɛn. A jɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Nɛy ti diaal ɛ ca näk kä Makal. Cɛn kɛ bi nyɔk ɛ nɛn. A jɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Nɛy ti diaal ɛ ca näk kä Bentiu. Cɛn kɛ bi nyɔk ɛ nɛn. A jɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Nɛy ti diaal ɛ ca näk kä Akobo, Bor, Pangak, Ayod, Lɛr, kɛn diaal ci raan kɛ bi nyɔk ɛ nɛn. A jɛth lɔaac. Kɛ cäŋ kɛ 15 kä pay 12. Kɛ cäŋ kɛ 16 kä pay 12. Kɛ cäŋ kɛ 17 kä pay 12. Kɛ cäŋ kɛ 18 kä pay 12. Kɛ cäŋ kɛ 19 kä pay 12. Ruɔ̱n 2023. Ciɛ maari, ciɛ mi banɛ mɛr pa̱r wee. Ciɛ mi banɛ mɛr pa̱r wee. Ni̱n ti cu bɛc. Thilɛ mi di pa̱a̱r kɛ kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Thilɛ mi di mɛr pa̱a̱r kɛ kɛ. Ni̱n ti ci jiɛn. Ni mëë ku na nyieny. Kɛ gua̱n tɛɛrɛ ni jɛ kɔn kum kä jɛ. Thilɛ mi cu mɛr bɛc. Ɛ dee dhal ɣöö bi wä gua̱a̱th cowni kiɛ bi wä duel cowni. Kä la̱rä yɛ thuɔ̱k tëë cakɔ nɛn. Ci raan bɛc dee jek mi ci ti thi̱n. But kɔn ni ti thi̱n. Kɛ mi ci cop kä ɣöö ci wurɔɔdɛ bi luäŋ ɛ wä cowni. A cɛ bi wä cowni. Bɛcɛ. Bɛcɛ. Nɛmɛ carɛ wi̱dun in gɔaa yɛn Nuäärä. Carɛ wi̱dun in gɔaa. Carɛ wi̱dun in gɔaa. Cua Nuääri näk ɛ ja̱ŋ. Thil ɣöö a ji̱n Nuäär wi̱c mi dɔ̱ŋ. Kiɛ a ji̱n Nuäär mi jäl kɛ passport America. Kiɛ a ji̱n Nuäär mi jäl kɛ passport Australia. Kiɛ a ji̱n Nuäär mi jäl kɛ passport Canada. Kiɛ a ji̱n Nuäär mi jäl kɛ passport Europe. Kiɛ thilɛ ɣöö i̱ ɣän ni ɣän Nuäär bunyni. Ca kɔn diaal, ca kɔn näk ɛ wäärɛdan. Cɛ thil ɣöö ɣän jal. Cua kɔn diaal, cua kɔn näk. Mi ci wee maalɛ. Ba yi thiec kɛ nɛy dee näk na maalɛ. Mi ciɛ loc i̱ maalɛ ba ŋa̱c i̱ ji̱ Nuäär ba yi näk. Ca ram mi ca ga̱r. Ɛ jäl i̱ ga̱r da̱ŋ bäkɛl. Ca ji̱ thiec. Kɛ ɣöö ŋa̱r da̱ŋ bäkɛl ca ji̱ qualify kɛ ɣöö ba ji̱ näk. Ɛ mi nyuuth ɣöö ci tekɛ ga̱r da̱ŋ bäkɛl thil ram mi lɛn i̱ thiec. Näk ji̱ thil thiec. Jɛn ɛ kual ɣä näk. Ja̱a̱ŋni tekɛ Duk. Kɛn a tuɔ̱ɔ̱ni kɛ tekɛ ga̱r bäkɛl ce̱tkɛ Nuäärä. Nɛmɛ car rɔɔdun. Ja̱a̱ŋ ca Nuäärä näk. Ci kumɛ näk Nuäärä mɔ. Kumɛ jäŋä. Ci lɛn ŋot ɛ la kumɛ. Kä duŋ mi ŋot ɛ la kumɛ. Kumɛ matdɛ ni do̱r diaal. A jɛn kualɛ cɔl kumɛ mɔ. A jɛn kualɛ cɔl kɛ jɛ i̱ dawla. Ko̱mi kenɛ do̱r Junub diaal mat. Ɛ kenɛ kä mat. Ca dɔ̱ cɔl kum. Cɛ Nuääri näk. Kä ti näk ɛ Nuääri kɛn tin. Ja̱ŋ näk ɛ Nuääri kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c i̱ ɣöö nɛnɛ Nuääri ram mi bumbum. Mëë tɛr kɛ ko̱r mëë go̱r kɛ Junub mëë da̱a̱ Nuääri ram mi bumbum. Ɛn täämɛ mi ci Junub ku ben ɔ banɛ Nuäär luäŋ kɛ thaak raar i̱di. Kɛ kɔn bi gua̱a̱th ben ni ruun. Ɛn kum ni mi banɛ päl. Min cu kɛn ɛ mat ɛ ɣöö nɛ Nuäär ba thaak raar. Kɛ ɛ Nuäär mɛ bɛ kɔn dɔɔr banɛ muc kɛ lesson. Ɛ canɛ luäŋ kɛ dääk ni mi kɛ run da̱ŋ wäl. Ɛ ken kɛ rɔ̱diɛn luäŋ ɛ ɣöö bikɛ mat, ɛ bikɛ rɔ̱diɛn thiec, ɛ bikɛ rɔ̱diɛn pälikä. Kɛ ta̱a̱dan ɛ bɛ kɔn dɔɔr ci kɔn kɛ luäŋ kɛ röm ni kɛ ɣöö gaŋ kɛ rɔ̱diɛn. Cikɛ ruac. Kä cikɛ mi̱th kɛɛl ɛ kuanɛ kɛ yuan mac. Ɛ jɛn ba kɔn luɔth ɔ. Kuɔth thia ram mi bi ŋäc jiök i̱ ciɛ thɔk mi latdä. Mi ji̱ ram bä kä Jubɛ ŋäc jiɛ gɔaa mi latdä. Ɣöö kua̱r kɔn cikɛ ruac kɛ rɔ̱diɛn. Cikɛ ruac kɛ rɔ. Kä cikɛ mi̱th kɛɛl. Min dee duɔ̱ɔ̱r ku lar ɛ ɣöö nɛnɛ kɔn mi wec cop ɛ gaar ɛ kɔn Nuääri, ɛŋu la tëk Nuääri mɔ thilɛ jɛ. Kuɛ ka̱n ni nhial ɛ wänä kä kuäär in tɔ̱diɛn thilɛ jɛ. Thilɛ jɛ. Nɛmɛ mi gɔ̱r ca̱r thiɛkä kɛnɛ pɛl. Ci raan bi guic ɣöö nɛmɛ ɛ duŋdu kärɔadu bi thuk kärɔadu ka jiɛ. Ja̱ŋ cik ruac ɣöö ŋu banɛ lɛl ɔ. Kɛ kumɛ canɛ jɛ jek kä Nuäär jɛ nɛn bumɛ. Banɛ ŋu lɛl, ŋu banɛ lat ɔ, kɛ banɛ Nuäär nan kɛ ruec. Ɣän tëëkɛ ti jiɛth lɔcdä. Nuäär cɛ kac jɔk, cɛ kac nhiam, cɛ kac ni, cɛ baath. Kä wa ca lar i̱ Nuäär cɛ baath. Kɛ ɣöö mi ken Nuäär baath, ro̱l Nuäär mëëdan tëëkɛ ti la lo̱k. Wut Jäŋä cɛ riet da̱ŋ rɛw ti jiäk cɛ kɛ lat. A jɛn i̱ Nuäär cɛ ta̱a̱dɛ kɛ jiök. Jiök di yɔt kɛ kɛɛt mi di̱i̱t ɛ luuk. Di yɛ duec. Yɔw bɛ rɔɔdɛ bar. Mi wee wä luny jɔk bɛ juɔlɛ bɛ ben dɛŋ piny. Kɛ Nuäär ti̱ti̱ ti canɛ näk ti nikɛ näk bec mɛ. Bikɛ ŋua̱ŋ bikɛ luny ni jɔk. Ko ca yi ŋa̱c. Ko ca kɔn ŋa̱c. Cɛ wee dueeri cɛ ta̱a̱dɛ kɛ dɛl mi bow. Mi bap kɛ jɛ ba bɔp, ba bɔp, ba bɔp bikɛ buut thin ruath dhɛl. At the end. Bä give up. In dɛl mɔ. Wa jɛn ta̱a̱ Nuäärä. They will kill us, they will kill us, they will kill us. Ba kɔn näk, ba kɔn näk, ba kɔn näk. Kä kɛ guudɛ kɛ kɔn bi loc kä tɔ. Rɛw tɔ mi ca lɔcdi ja jiɛth ji̱ ram mɔ kulaŋ. Tuɔk jɛn i̱ duel ɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ wänä kä ji̱ ram ɛ kuecä mɔ. Kula ŋa. Mi ca lɔcdu dee ja̱ jiɛth. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Kɛn Nuäärä cɛ duɔ̱ɔ̱r ruudɛ. La ŋɔaŋɛ. La ŋɔaŋɛ. Cɛ duunda tɛɛrɛ kɛ lɔcdɛ kɛɛliw la ŋɔaŋɛ. Ko ca ji̱ ŋa̱c ji̱ ram la ŋɔaŋ. Ci ja̱ŋ cɛ dhil cäp. Cɛ cäp, cɛ lät kä ji̱. Waandu. Ɛ jɛ lɔc mi dee. Kɛn tɔ̱tɔ̱. Kɛn diaal. Cikɛ tuɔɔk. Ku thiec jɛ la ɣöö ji̱n dämaar ɛmɔ, nyimaar ɛmɔ, maar ɛmɔ, gua̱a̱r ɛmɔ, gat tɔt ɛmɔ. Thiec rɔɔd rɛydiɛn. Kɛn ti ca lat ɛ ja̱ŋ ti kɛ naŋ diɔ̱k ti. Ku la ŋa̱ rɛydiɛn. Ɛ ji̱n jiök in ca duec. Mi ci riŋ dɔɔr ci luny jɔk i̱ juɛl ɛ ben dɛŋ piny. Kiɛ ji̱n dɛl. In ca bup ni kɛ run waŋ kä cuɛ rɔ thöp ni kɛ thiaŋ. Kiɛ ji̱ ram mi la ŋɔaŋ kɛ ɣöö cäŋ ca i̱ lät kä mi jiɛɛk bi jɛ päl ɛ yuy. Ku la ŋa rɛydiɛn. Thiec rɔɔdu. Ku la ŋa rɛydiɛn. Mëë dan ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä te gi̱th mi la lar ɣä gua̱r mëë dan. Ɛn ɣöö mi ca i̱ dak ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu, mi ca da̱muɔr ca nyaatdɛ kuɛn, kä cɛ i̱ dak ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ, ɛ yɛn ɛ go̱ny. Bia nyieny. Ɛ mi ken yɛ rɔ̱du liŋ bä, la yɛn wi̱c ɛ dääk. Bi ŋa̱k in dɔ̱ŋ bɛ jiɛn ro̱l ka jiök, bɛ ro̱l ka jak. Kiɛ bi lɛ jiɛn bɛ wä rɛy lɔkä, inɔ, lɔk wä nɔ bä. Kɛ mi ca i̱ dak ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Kukɛ lɛ tekɛ dääk inɛ. Ram mɛ. Ɛ jɛn ɣän bi ruac kɛ pek tekädu, jɛn ɣän bi ruac kɛ pek tekädu. Nhɔk yɛ kiɛ lo̱k yɛ bi ruac kɛ pek tekädu. Kɛ ji̱n mëëdan ciɛ kɔn ruac puɔt ɣä ko̱r ɛn tämɛ ci gua̱a̱th ben ɣöö bi dhil ruac nhɔk yɛ kiɛ lo̱k yɛ. Kɛ ɣöö ni mäc ti ya ŋun ɛ liŋ lithi bi näk kɛ kɛ nhɔk yɛ kiɛ lo̱k yɛ. Ɛ jɛn bi ruac kɛ buɔ̱m. Ɛ jɛn ɣän bä mun bä ka̱n. Mun ɛ ci kɔn näk nɛy diaal mëë tɛɛr kɔn kä gua̱n tɛɛr ran. Ɛ jɛn ɛ bä dhil naŋ nhɔk yɛ kiɛ lo̱k yɛ bä naŋ. Kɛ mun in tämɛ cɛ tuɔɔk in ɣöö ria̱ŋ in naan in kul ria̱ŋ na tɛɛr rɛy muɔ̱ɔ̱n. Ɛ liɛth ɛ kɔk in mec ɛ tɛɛr rɛy muɔ̱ɔ̱n. Bɛl tin cam kɔn ɛ tɛɛr rɛy muɔ̱ɔ̱n. Ti ŋuan ni kɛn tekɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n ti a kui̱cini. Ti a ci nɛy kɛ nɛnɛ. Ɛmɛ gul kɔn ɛ tɛɛr kɛ jɛ kä gua̱n tɛɛr ran ɛ ɣöö tëëkɛ ti te piny muɔ̱ɔ̱n ti kui̱c kɔn kɛ. Tin kualɛ tɛɛr ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw in tɛɛr kɛ ni mun ɛ ɣöö mun. Ɛ jɛn bä mun bä naŋ. Ɛ jɛn mi wi̱c ɛ lo̱kä. Thilɛ mi latdä ji̱ bi näk. Bä ciekdu näk, bä guur näk, bä gaatku bä kɛ näk. Kä bä mun bä waŋ. Mun bɛ te baŋ thɛr mi te thi̱n. Mi thilɛ mi dee lɔcdu ja jiäk rɛy tekädu. Thilɛ mi dee lɔcdu ja jiäk. Kä kɛn ti diaal ɛ ti ja̱ŋ kɛ la̱tɛ. A bi car ɣöö bi rɔ nyɔk loc thi̱n. Ku dääkdu la ŋuc yɛn jiök in ca lar. Kɛ wa jiök mi buɔth ɛ näk bɛ loc kä ŋök nan cɛ ŋɔk bɛ wä cam. Dääkdu ŋu mi dääk kä riet jäŋä ken yɛ ja thok. Nɛ kɔn diaal tin pum buɔ̱m. Ti la raan a ŋa̱th kɛ kɛ mi cɛ lar. Ɛ mi ci raan duɔ̱ɔ̱r lo̱k la lo̱k ɛ yɛ kɛ lɔcdɛ kɛɛliw. Kɛn diaal ni. Cikɛ loc kɛ ja̱ŋ in diaal. Cikɛ loc kɛ ja̱ŋ. Ɛn i̱ thiecɛ rɔɔdun ɔ gɔaa. Either ji̱n jiök kiɛ ji̱n dɛl ɛn ca lar ɛ jɛ. Ɛn täämɛ ci tëk cɛ bɛc. Nuɛr mëëdan cɛ kuäär cɛ nhɔk. Nuɛr mëëdan cɛ kuän cɛ nhɔk. Nuɛr mëëdan cɛ ciek cɛ nhɔk. Kɛ nhɔk di̱i̱t mëë ci tuɔɔk. Mëë kuɛn kä kɛɛl kiɛ kä rɛw bɛ cu wa kuany nyuur bɛ kɛ lät kɛ. Di̱t ni go̱o̱r kuäärä kä tëk kiɛ di̱t ni tëk kä go̱o̱r kuäärä. Kä ŋu läth kɔn i̱ go̱o̱r kuäärä nhiamä kä ti diaal ti lät kɔn kɛ. Go̱o̱r kuäärä dee ɣöö ca ciɛ muɔɔr inäk. Wec guur. Di yɛ pa̱r wec kɛ jɛ. Go̱r kuäärä. Go̱r kuäärä di ciekdu thop kɛ jɛ. Go̱r kuäärä. Go̱r kuäärä di guur ja nakä kɛ jɛ. Go̱r kuäärä di gaat dhɔaarun ja nakä kɛ jɛ. Go̱r kuäärä. Go̱r kuäärä di wi̱c guur di ja waŋä kɛ jɛ. Go̱r kuäärä. Di̱ni ɛ ɣöö ca i̱ dap ala Nuäär. Di̱ni ɛ ɣöö ca i̱ dap ala Nuäär. Mëë dan Katum ca ŋä jiök nɛy ti la wä Katum. Ɛ wa mi ci ja̱ŋ kual kiɛ jur rɔ̱diɛn mi cɛ kual. Dhɔr in bɛ riŋ thi̱n kɛ ɣöö ca bi ka̱m ram in jo̱o̱cɛ. Ɛ wa dhɔr Nuäärä. Di̱i̱l, buɔ̱m, gueth. Kɛ dhieel ɛ luäŋ yɛn ni ciaŋ ɛ tɛ na Katum jani. Ɛ luäŋ kɔn ni ko̱r ɛ tɛɛr kɔn jani. Nuäär, ɛŋu ci tuɔɔk? Nuäär, ɛŋu ci tuɔɔk kä ji̱ mɔ? Nuäär, thiec rɔɔdu. Cäŋ jiɛth kä luaac. Ɛ mi ci kɔn bi tit bɔ. Ɛn cäŋ ɛmɛ ba jɛ bath ce̱tkɛ mi ca 1991 bath. Ruɔ̱n 1991 nakä ni gaatkun. Naŋkɛ ni kɛ baŋ. Ɛn ni gat Nuäärä mi te rɛy ja̱a̱ni. Kɛ ɣöö i̱ ŋu ci Riɛk Macar lar ɛ ɣöö nɛnɛ kɔn ci kɔn bi go̱r Thudan. I̱ go̱r kɔn ni Junub. Cuɛ ka̱c raar. Ɛn ni Nuäär mi te rɛy jäŋä cua jɛ näk. Ka̱n ɛ päl, including Gualɛn. Ca näk. Thil ram mi ca päl. Officer in gaat Nuäärä ti gɔw, general i̱ diaal ti gɔw. Ca kä thuk ɛ näk. Tëë kua ko̱r lɛ tɛl. Ca kä thuk ɛ näk ɛn diaal. Kɛ ɣöö thilɛ ɣöö Nuäär thilɛ dhiɛl. Cu history cu rɔɔdɛ bä rit. Ala ɣöö Nuäärä wëë näk ni ja̱ŋ baŋ. Bia kulɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö nyinkun la yɛn ka päl wec. Kɔn kɔn näk ni Nuääri. Cu Nuäär kac lɔrä kulɛ bä lar. Cu kulɛ wä jiɛk. Ɛ kac lɔrä bia lar ni yɛ. Kɛ riɛk ɛmɛ ci tuɔɔk. Bia lar ni kac lɔrä. Cɛ guɛl. Nɛn Uncle Mari Dhuɔr cɛ ŋädan ɛ ruacɛ kä UN. Jɛ lɔc mi di̱i̱t. Kɛ diɛɛdun mi wiee. Kä ja̱a̱n ni̱n tämɛ. Ja̱a̱n. Wi̱i̱ kä ti diaal. Cɛ kɛn ci kɔr rɔ luäŋ. Ci kɔr rɔ luäŋ. Ci kɔr rɔ luäŋ. Ci rual mi kɛn tuɔɔk kä kɔn cɛ tuɔɔk. Rual kɔr kam ni kɔn. Ci kɔr rɔ dan liŋ. Ci kɔr rɔ dan pälikä. Ci di̱t ni go̱r kuäärä. Kä kuäär puɔ̱nydɛ ɣöö bi na bikɛ lät kä. Ci di̱n ɣöö bi na ruac, di̱n ɣöö bi na lät kä, bi na mat. Rual kɔn ni kä community ni kɔn kä ro̱dan. Dee kɔn kulɛ kui̱c di kä ca kɔn ŋa̱c. Raan mi cɛ ji̱ ŋa̱c la cäp ni min ca dee cäp. A jɛ lɔaac. A jɛ lɔaac mi di̱i̱t. Amäni da̱k mi di̱i̱t mi tuɔɔk bä cɛ tup rɛydan. Dee gɔal kɔn. Dee gɔal kɔn ci kɔr luäŋ kɛ pälikä. Ci kɔr luäŋ kɛ pälikä. Ci ku jiɛɛk bä luäŋ. Mɛn gua̱a̱m pal kɛ ni Kuoth thi̱n. Ci kɔr liŋ bä. Kɛn ti diaal a tɔ̱. Mi ci ja̱ŋ cɛ baŋ ku jekɛ cɛ rɔ cuɔt kamdun. Kɛ ɣöö cia rɔ̱dun däk kä piny, cia rɔ gueny kä cia rɔ pälikä. Banɛ kulɛ loc i̱di? Banɛ kulɛ loc i̱di? Nuäär. Ɛŋu banɛ la̱t ɛ ko̱ bi Nuäär tëk? Nuäär. Ɛŋu bi kɔn la̱t ɛ ko̱ ji̱ ram mɔ bi tëk? Ɛŋu bä la̱t ɛ ɛn wur ɛmɛ ko̱ bä tëk? Ɛŋu bä la̱t ɛ? Ɛn Nuäär. Ɛŋu bä la̱t ɛ? Nuäär mi a ciekdɛ näk. Nuäär mi a cɔwdɛ näk. Nuäär mi ca gatdɛ näk. Nuäär mi ca dhɔrɛ waŋ. Nuäär mi ca ɣɔ̱kɛ pec. Nuäär li̱w duel wal. Ko ca duel wal waŋ. Thil ɣɔw wal. Nuäär thil mi camɛ li̱wɛ. Ca Nuäärä ca näk li̱wɛ. Thil ram mi palkɛ. Ɛŋu banɛ lɛl ɔ? Thiec rɔɔdu walɛ. Ji̱ Nuäärä mɔ. Thiec rɔɔdu. Thiecdi kɔn thiec rɔɔdun walɛ. Kä go̱o̱rä jɛ bi jɛ loc. Thiec rɔɔdu. Kua go̱r kuäärä. Dee tëk ni wec, dee thöp ni wec guur. Kiɛ go̱r kä ti nyin ŋuan. Yɛn cin ti duɔth. Yɛn Nuäär diaal tin ti duɔth palä rɔɔdun kä. Tin ci duɔth ti kär mat ja̱ŋ. Palä rɔɔdun kä. Lɛn a tëk Nuäärä lɛn a jɛ car. Mat a rɔɔdun. Kɛ mi ci rɔ mat kɛ car kɛl mi nhɔk yɛn diaalɛ. Dee naar kulɛ mat di. Car kɛl ba dhil lar car mɛ man rɔ thi̱n bi naar rɔɔdiɛn mat thi̱n. Jɛn kula tëk. Cu wä car kɛ caru, car kɛ carä. Kä ji̱n nɛnɛ jäl ni kɛl dee kɔn kul gɔaa i̱di. Rɛy tɛkɛ nɛmɛ. Bɛ dhil te car mi can mat jɔɔdɛ banɛ kulɛ gaŋ ɛn car ɛn can mat jɔɔdɛ min gaŋ kɔn ɛ jani. Dee kul wä kɛn di ca kɔn dääk. Kä lo̱k kɔn min can mat ɛ ɣöö bɛ kɔrä gaŋ jɔɔdɛ lo̱k kɔn can lath ni ɣöö ɣän go̱o̱rɛ kuäär. Manɛ rɔɔdun. Jalɛ kɛɛl. Gueny rɔɔdun. Mi ci ram mi wee jɛn bɛ na ruacɛ wal lɛni gueny. Min cia mat a lätdɛ ci di̱n wä bi wä lätdɛ jɛn. Mi ci kɔn bi lätdɛ. Ja̱ŋ kɛnɛ thok kɛ näkdun.